Республикӑри театр искусствине кӑмӑллакансемшӗн тата актерсемшӗн 21-мӗш хут Чӗнтӗрлӗ чаршав уҫӑлчӗ. Тӳресем ҫулран-ҫул фестивале сумӗ, конкурса тӑратнӑ ӗҫсен пахалӑхӗ, артистсен ӑсталӑхӗ ӳссе пынине кура хальхинче ятарлӑ парнесем хатӗрленӗ. Вӗсен хуҫисемпе тата номинацисен ҫӗнтерӳҫисемпе сюжетра паллаштаратпӑр. Пӗлтӗр пандемие пула театрсемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ фестивале ирттерме май килмен. Ҫавӑнпа та кӑҫал сцена ӑстисем ҫак уява чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Тӳресем те халиччен пулманнине ятарлӑ дипломсем хатӗрленӗ. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫсем нумай, интереслӗ ӗҫсем нумай, пуян ӗҫсем нумай. Пурне те палӑртас килет. Пурне те номинаци пама ҫук, шел пулин те, номинацийӗсем, тӗп номинацисем ҫиччӗ кӑна. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ ытларах дипломсемпе ҫынсене, артистсене хавхалантарас терӗмӗр. Жюри членӗ, председателӗ пулнӑччӗ Нижний Новгородран Виктор Шайман, Пушкӑрт Республикинчен Дина Давлетшина чӗнсе илнӗ ӗнтӗ жюри членне. Вӗсем палӑртса хӑварчӗҫ, Чӑваш Республикинче артистсем вӑйлӑ выляҫҫӗ тесе пысӑк, мӗнле калас, тӗп хулари артистсенчен нимпе те кая мар. Артистсене малалла та ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа тӑрӑшуллӑн ӗҫлеме хавхалантарас тесе 17 награда парса чысларӗҫ. Сӑмахран, Анатолий Ильин хатӗрленӗ «Царевна лягушка» спектакльте харӑсах икӗ актер диплома тивӗҫрӗ. Патша рольне вылякан Владимир Ашмарин, пирӗн Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет юрӑҫи Ашмарин ҫӗнсе илчӗ. Василиса Премудрая рольне Татьяна Тойбахтина вылярӗ, ҫӗнсе илчӗ. Пирӗншӗн паянхи уяв татах та питӗ вӑйлӑланчӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн театртан икӗ спектакле номинацире аса илчӗҫ. Унта чи аслӑ номинацисене пирӗн юрӑҫӑсене пачӗҫ. Унтан тӗрлӗ номинацире суйласа илнисене сцена ҫине йыхравларӗҫ. Паянхи куна ҫитиччен парнесен пуххине пуянлатсах тӑнӑ Андрей Галкин композитор спектакле кӗвӗпе илемлетнӗшӗн номинацире ҫӗнтерчӗ. Ку енӗпе тӳресем пӗр саслӑн пулса пукане театрӗ лартнӑ «Серебряные копытцы» постановкӑна пысӑк хак панӑ. Иккӗмӗш планри сӑнаршӑн харӑсах икӗ артиста чысларӗҫ. Чӑваш академи драма театрӗн «Пилӗк пӑтлӑ юрату» спектаклӗнче Петр Сорин рольне калӑпланӑшӑн Николай Сергеева тата оперӑпа балет театрӗ сцена ҫине кӑларнӑ «Капулетти и Монтекки» ӗҫре Тебальдо сӑнарӗнче вылянӑ Иван Снигирева. Чи лайӑх ача-пӑча спектаклӗ ята Чӑваш академи драма театрӗн режиссерӗ Алексей Герасимов лартнӑ «Кто принцессу поцелует» юмах тивӗҫрӗ. Вӑл кӑҫалхи Чӗнтӗрлӗ чаршавра икӗ хут сцена ҫине хӑпарчӗ. Тӗп парнесӗр пуҫне театр ӗҫченӗсен союзӗ ӑна ятарлӑ приз, пултарулӑх командировки парса чысларӗ. Уяв пулчӗ паян, чӑнах та уяв. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ пӗрре тухрӑм, пӗрре тухнӑ хыҫҫӑн темскер чунра выртмарӗ, темскер шутларӑм. Темскер тата тухмалла пек туйӑм пулчӗ. Вара эп туйӑм кӑна вӑл, ну туйӑма эпир итлеместпӗр вӗт яланах. Интуици тенине. Вот интуици мана тӗрӗсех каларӗ, тепре тухмаллах пулчӗ. Ҫав вӑхӑтра эп хама чӑн-чӑн телейлӗ туйса илтӗм. Ку спектакле эпир 20-мӗш ҫултах кӑларнӑ. Ҫав карантин пирки фестивале тухаймарӗ вӑл Чӗнтӗрлӗ чаршав. Ҫав Чӗнтӗрлӗ чаршавра кӑтартаймарӑмӑр. Халь кӑтартрӑмӑр. Кӑтартрӑмӑр та лайӑхах пулчӗ пек туйӑнчӗ. Уяв пукане театрӗнче иртрӗ. Ҫавӑнпа наградӑсемпе парнесене юмахри сӑнарсем тухса пачӗҫ. Тӗрлӗ номинаци ҫӗнтерӳҫисене пур енлӗн хавхалантарма тӑрӑшрӗҫ. Чылай хӗрарӑм ролӗ номинаци парнине Максим Жучинӑн «Капулетти и Монтекки» постановкинче Джульетта сӑнарӗшӗн Татьяна Прыченковӑна пачӗҫ. Ҫак спектакле еплерех илемлетнине те тӳресем пысӑка хурса хакланӑ. Чи лайӑх сценографишӗн Валентин Федорова тав турӗҫ. Чи лайӑх арҫын ролӗ хальхинче вырӑс драма театрӗн актерне Андрей Аверина лекрӗ. Вӑл Купринӑн «Поединок» спектаклӗнче Ромашов сӑнарне ӑста вылянӑ. Ҫавӑн пекех «Поединок» ҫулталӑкри чи лайӑх спектакль пулса тӑчӗ. Наградӑна илме сцена ҫине постановкӑри мӗнпур артист тухрӗ. Пысӑк ҫӗнтерӳпе пӗр-пӗрне темӗнччен саламларӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталия Егорова, Виктор Степанов.